Jolo tangkas do sungkunon antong. Jadi molo tiba-tiba sidungkun jolma asing alusna, unang tor negatif iba antong. Ibaen pe ni dia. Jadi do amang paris nami molo tompu sungkun hamu angka pandita resort, hape asing alusna, unang tor pola curiga. Berarti baen pe ni dia. Ada apa? Ini tuh. Iyo. Ayo, harus ada tompu sungkun amang paris nami. Halo. Siapa inna? Na kontusi. Na kontusi, inna misalna, inna pandita resort. Hape na asing do imana, mangkatai, ba, mama. Asing mangkatai nangkiningan au, tarsingot i ma rupani. Jadi, ima jo sekilas sama. Sekilas sama ni. Boi, boi, sambung ma do tete. Secara khusus bukan suru ma tu ama. Langsung, Pak. Mana mardongan ama. Oke, baik, Mama. Mana mardongan hidup, ibaratna. Baik, Mama. Baik, Mama. Boleh, boleh. Mardongan hidup. Bang. Oh, rumah, oh, rumah ya. Cek, aku satu.